Jefar maithas Dréachtú is mis Amergín ó Cuin de labhair agus tá Fáilte sa Fheisire go dtí Inter Alia Podchraoladh Dlí nGaeilge. Líana bhí mé héana agus líam in áitna agsúla ar hEorpa den tríú bliain, agus sa dá chlór sa tá líam agus mé héan ag géirí blaise a thóirtíomh den na háitna ina rámar. Bhí is héan an sa ag fáil hEorpa ar bParlaimint na hEorpa le Cynthia Ní Mhurchú bParlaimint de bParlaimint na hEorpa. Tá Parliament na hEorpa ar cheann de na trí mór institiúdí san Aontas Eorpach, mar an leis an gcuirmiisiún Eorpach agus an chóirla ar dúchtaí cóirla na nairí trád á raibh. Tá is ciún 7 bhall sa Parliament. Fheisire Eorpach an terma Gaeilge a thuchttar ar bhall de bParlaimint na hEorpa. Tá cahardar Fheisire Eorpach a géirden, agus Cynthia a tácht den chéadúir an bhliain se caite ar duine den gahar déag. Agus tam sásta bhfuil Cynthia luman sa is stúdio tafata na Parliamente, agus leróig síling fuhí héan agus a bhfuil arsúlacha. Díghait Cynthia. Dís mar go Amergín agus áthas an dahanarm a bheith ar de Podchraoladh. Tá cluiste go marjouler agus tá anobair arsúla agatsa agus ag líam agus tréis líam sibh agus gom cua ordathas libh bert, mar tá sé fíortháchtach gomach tuiscint. Is cum ché beg is atá an tuiscint sin ag daoine ar chóirsaí na hEorpa. Agus dúirna stóir de sach is socha daoine snolscoil micléan beidir náfuiléan éon aithna coirt. An féad beáí na rá éobh de cúlra agus cadastaid. Cínte, is as bailile cearlaigh dom, tá mé caigus an lí agus tá coppla job corradíam faoin tráseo me héal, thos mé amach mar bhúntar bonscoile, níor cha meach blian amháinnig múna i nGaeilge thuairisc i gcearlach ar an maiile héin, agus tréáú mé rih sin i goláiste hún chéirí atá inis ina choláiste gnó agus tráachtas smurfas ar an gairchomh im leat lia, agus bhí dúla go tócha a bheith am bhúntar femal híal ach ar an drochúir ní rath níl mo fost búin tuisgró cuirithe sir i gcúrsaí catchachas ar chóirsaí idirchas agus mar sin de agus a rion idirchas ag an am agus rééis bliana fuair mé amach nach rom mo fost búin ar chorbe ach a gomach arm dul atóireacht. Now fuair mé is tócha obair heladach i ngnáascoil scoil béirle tíh mo go bhaile cearlaigh ach an saoire rih sin agus mé géirí teacht ar ostíocht éigen. Thos mé chuirteach ar fostanna le Gaeilge nó gomach Gaeilge úsáideach nó buntáisteach maidir lotha. Agus cean gan na postnaí a chur méisteach ar ná tríd an bápéir inniu nó béidir pápéir a chin teile bhí mai gan am, pápéir scríofa mar deartha ní rah éonrad ar an lína gan am. Agus bhí fógra beagán lorug láthrathóir go chóirsaí go RTE agus go bunús gan rud a siird bhí a gceist le cuasaí ná bhí sé begáín cosúla ná ní bhah cuimreig na daoine tá gceiste le seo ar féoch nó ar 7 lá ach chuir gás primetime. So primetime na Gaeilge bhí a gceist ag an am agus bhíoch an chláirse goil amach 5 úr in aig na seachtainna chuile Franóna, so bhí sé annach nóach. Bhí sé bio, idir a 7 agus lehar 7 agus bhí sé plé a 2007 le cuasaí polúla agus sa sé deirna 7 plé le cuasaí eíanana agus mar sin de agus an sin síimsíocht agus grín béidir ar an ine. So bhí sé an bhesca go deo ó héobh cuasaí ar seoireachtaí agus bhúnlaigh sé sin mé begáí níos móna an bhúntóirt mar cha mé déimlíanana in RTE ag plé le cuasaí ar seoireachta agus ag láithreú agus ag idir seoireachtas chomáile sin Amergín bhí méid scríomh chomá tíh mug RTE, so iriseoir séir seoir a bhí anam agus i rihan tairigh bhí me plé agus mé ar scor ó telefís bhí me plé le cuasaí radio agus ag tuairiscíocht. So bhfuil is agat bhí antá dearaglaach mar fuair mé blaise lehan iontach ar chuile Guinné den chréaltóireacht agus ag deire mo réimh sem mar iriseoir bhí an iriseoirt ar líne díreach ag teachtasteach agus fuair mé blaise beag ar sin. Agus mé ag gobar go RTE chin mé ar chéim eile i dhéanamh agus corlim mo chéim múntóireachta nó mo chéim idirchas agus an rud a chin mé ar dhéanam ná céim sa Dlí ach sa Dlí amháin chun a bheith i abhcóide agus in óstín a rí a rinne mé an chéim sin. Agus bhain mé mac an chéim faoin am go raibh mé hartar tríochas sé héin is dóilm nó hartar sin agus dúirt mé am héin bé sé sin go bra déananig mé agus mé ar scor RTE nuair bheits mé 60 nó 60 sa cuaig agus an chéadrad eile hála ná bhí an bug onam is tócha ó héobh an Dlíthe agus bhí an spéise gom a bheith cleachta mar abhcóide agus
tréis an céim bhaint amach agus cúpla míon hir sin drop am héin fech táach an é seo thuirt sús ar fad ortaí agus táach an dul I dro na learna Dlí. Agus sin ar in mé chuilech an ará am Amergín tá tú wasta bheabhar, tá tú fágáil job iontach, bla bla bla, ach rénos áhas an dawnarm gur chin mé ar sinna agus hosig dawn ulmhór dom ó heh an learlan Dlíde agus an sin hosí mé im le clia sna ceir cuairtna agus an sin hosí mé cleachta híos fan dír mar tá 8 nó beidir níos mó chuirda níis ar fud na tíre, scap ar fud na tíre agus hastig weimse fille ar cearlach. Agus sin rud rin méid hefiste go bhlíanacha haf mar jawl sin saisig trénáil chuna bheitthe de abhcóide rééis blian a chahaf agus mé am jawl ag Paul Coffee atá níis in bhreithimh san áard chuirt chin mé ar ghulla dealaíocht híos fan dír agus cha mé blian eile ag dealaíocht le Michael G. McGrath atá níis ina bhreithimh sa chuir de chorc. So fuair mé an réanáil an bheirt sin détá rá agus cha mé 7 mbliana is fiche sa learlan Dlí. Agus dhearg tú isteach ar Dlí tailig an son agus conas gur hála se sinna de sach. Trí himpiste dá rire. Nuair a hosíonn tú amach mar is óilta éon ábhar abhcóide nó éon duine bhfuil leanachar abhcóidí agus abhcóidí óga, ní raníonn tú dá rire de chhlaachtas héin, déanaan tú iirecht béidir de anama chur amach mar haneolaíar seisiút riile gné éigen den Dlí. Ach ag an angur tréáil ó mise, fuair tréáil chuna bheith I de abhcóide generálta mar a derha, cosú le Dr. Teaghlaigh GP agus bheith ábalta beidir díú ar éon aib a thiocach os de chóir agus ní bhah wet ach beidir ihe a chahaf ag léamh an teex is táhachtaí madidir leis an geisin. Bíoh sé a baint le cuasaí talún, nó cuasaí teaghlaigh, nó cuasaí planála, nó cuasaí cline, nó cuasaí cúlra. So tar éis de mbliana ag plé le díomháil fearsanta agus ag plé le cásanna sibhialta, pléile uacht, pléile ainis cluine ó heh beidir rights of way agus rudí mar sin agus an gnárod a chluisá aber sa chuir dúchas chuirt chuirda agus tú híos fan dír. Stoch an chéadrod eile hála ná gur hosi mé fáil níos mó cásanna sa Dlí cluine is dócha mar gur gohacha dlíadóirí mis mar chosa agus an spéisiú agam sa chinál sin cás agus an dúracht a bhí agam an seirbhís máthúirt an client agus hála sé ag an nám chomá go raibh na listí éisteachta os cór na mreithimh ar an gcóir chuirda bhí siad ag scilt nó bhí dailt ag fás atra idir cásanna sibhialta agus cuasaí cluine, cásanna cluine, agus ar an tíbheile cásanna cuireúla, agus ní raibh mise bachan de chorbe leis an Dlí cuireúil. So stocha gur bé sin an chuí gur tháinig sé ar gur hála sé. Agus an dóileat gur go bhfuil an Dlí Teaghlaigh scuite amach ar chlí an bhfuil cadíad na sanna tréthe a bhain leis an Dlí Teaghlaigh mar chleachtas. Príomháidechas. Líadar eile. Go díreach príomháidechas agus scil level scile glandifriúil den ná tréála ains tú is tócha agus tú a gháil gon chéim agus tú a fáil tréáil ar an job. Tá sé difriúil mar cé bhfuil tú play ar nói leis an Dlí agus le goleor achtainna agus bonús dlíthú leis. Tá bonús an a réine ag an lí seo Amergín agus tá tú ag play le fíor héal na glíontí nó na naine a bhfuil tú déanamh aragóintí ar a son agus tá sé sin difriúil ná bheittheigh mar hampla cosint fostóir éigen má hitan duine éigen sa siopa nó má tharlaíonn rud éigen eile sa siopa. Tá sé anna fearsanta, tá sé anna leochalach agus tá sé anna gáíire sa bhéad is go bhfuil daoine óga, daoine faoi bhain 8 sa bheascán chomá agus áit anna lárnach le play agus le daoineanamh de gnéantar chorm na féine dus na daoine óga seo atá sa chláin, má tá daoine óga agus go handúil bíon agus bhí agus caithe tú a bheith
anna choréiseach lé le daoine agus féchantí na tuairiscí cuí ordú tríd an mretheh ar nói an cásaí dhéanamh chun na tuairiscí cuí sin ordú agus ire ar an mretheh plélótha. Agus chomáile sin ní féidir bheith féchant ar chás cluine mar cétach an buchant agus cétach an chailúnt. I gcónaí cai tú teacht hiag an gás go chorm go féráilte agus ag díú ar an bhreagra is cuí, ní hamháin go bhamaí agus daddy, gon bhirt atá scarthanis ach go na daoine óga. Agus béidir chun gnó cluine aber más fermatá gceist, nó más cólacht a hayas éigen eile, mar tá tú ag caint faoi roiine óga agus béidir ban, nó béidir fear má tá an bhean ag obair, tíomh mó gan bhaile, tá tú ag fearra ar chóirsaí airgid ar fáhád sus go dtí 8 I gás na leanaí nó fis a trí má tá sé de freistal ar an ollscoil, agus cai tú dainionmh de go bhfuil an chuairt chun an cinenne cuí a dhéanamh madidir leis na hachfaní agus airgeadú na cluine seo idir dát an chás agus an sin go dtí go bhfuil na páistí fásta suas agus I gás na áirithe Amergín bín mrá. Chuirmí gás tá tú ag caint faoi mrá béidir atás na seacadaí a fáil colscar a béidir seaca cúig seachtaí agus béidir go rág siad an job i bhád ina níag agus níl feic na fríde le titim siar acu le titim siar. Tuigim, agus an dóileat go bhfuil mar raibh refrenán ar cheart na báistí cúpla bliana an 2013 mas bún mar chuoine. An dóileat gur hála mór an éhlóda le de linn héan ar ro na leanaí sa chóras an bhfuil feabhs tachathe ar nó cad é de bheonar sin. Is dóilm gur hála sa seomar cuairte ó heh tréáil na mretheh, ólas na mretheh, chur chuige na mretheh agus na abhcóidí chomá, ach ar an drochúir achhainní atá ag na heagraíochtaí stáit atá ag plé leis na ceisnaí seo, ar an drochúir ní rá ní acamise go rá dóhan muoinú ar fáil I gcónaí le haid gachcás agus chun chorm na féine uairt go gachcás agus an sampla bheith ag an béidir agus méid tlí plé le ní dlí cluine ach a plé le dlí páistí agus cruimigh gás páistí a tógo óna tiismóirí mar nach rá na tiismóirí ábalta ar a bhuairt an fáiste agus mis sé géirí plé le túsla agus an cás ar chrid go méidir gomach éon tú agus plán 8 éontathe curtha le chéile ag túsla madidir leis an báiste seo tar éis cúpla mí de inniucha agus fáilteach céird go dtíoch atá mí cheart sa bhaile agus uaireanta Amergín ar an drochúir bhí na fórne a bhí pléile túsla cé gur agriocht iontach agus tá indiviúlaí agus daoine iontacha ann ach bhí sé dechar an leanúnachas sinna éiscint ó éisteach go éisteacht agus méid pléile páistí agus chuir sé sin isteach go mór orm go rá tauchaí na báistí seo ag bra cuidmhór ar na hachfaní a bhí na polatóirí agus na ranastáit agus an stát tain ábalta chur fáil. Agus an sin ar nói bhí feibanna aici-iachta ag na heagraíochtaí céan agus bhí sé dechar na haibrithe sóisialta a chuineáil san áit aibre mar gro sé de fáil thuircint níos fearr thar lear béidir. Tuigim, agus luigh tú istócha an tathrú gur féidir le polatóirí dhéanamh chun na chóir seo a dheagsú agus go deimhan chuúta héin leis an bolíochta níag san. Cad a spreag tusach an tóirt fan dácháin eorpach an éireag? Díreach is tócha bunathe ar an méid atá ráite go sé sin go bhacha mé puil áirithe sa chóras ina rá mise ag feimú sé sin an chóras tlí agus cirt. As chuna mé riont puil agus riont Lancashire agus riont Bacana agus Bernie agus dúirt mé am héin cé go bhfuil an reachtaíocht da béir nach bhfuil an reachtaíocht céad fan géad iúnach nó níl sé iúnacht an chás áirithe seo. Nó a bhhailart Amergín beidir nach rá an reachtaíocht da ar chorbe agus mar a dúirt mé thosa sé sin na chuirsteachram agus thos mé déanamh níos má machna marall agus dúirt mé níidir an mé an ábalta cabhrú ón méid taithe atá agam agus is tócha an eisbéir bhí agus an tréáil an álaí
go méon ábalta taú I slí éigen eile seachas a bheith abhcóide agus an folaíocht a bhí ar bharrma intine agus daríar a píir sin an fágur chin mé dul sa chans agus an tanam na cháin ofráil anam na cháin a fuair mé ó ina fáil a hapú agus an sin is tócha an síochan a bhaintach agus a bheith an Johnis. Agus mar eisiau Eorpach is fear go bhfuil tú tréis agus samí tréis cás na báistíú a hena féin ach cosint na báistíú lína hasí sin ar ceantas na clochas mór de fadrín ach cadíad na spruchanna is le leir sin ach na spruchanna eile beidir hágat cadíad na mór spruchanna hágat an tréimh se Parliaminte seo. Na mór spruchanna tá agam ná an Gaeilge. An Gaeilge tá an Gaeilge mar hanga ifigúil san Eorpa ach níl sé a bhís omláin a teangara agus astrachan ar fáil sa Bhearlaimint ag Fheisire Eorpach a cosúlam héin. Mar go bhfuil sais cortha ar an mérada derogation ar an mérada súscadí an bhliain 2009 agus níl an peochsásta le sin mar thóg sé I bhfad oran an tardú céime sin a áil mar hanga ifigúil agus bhfuil am trid in aig an chur siar seo chur an mérada seo agus tá meid tógant ainas ó lá go lá hachtan ag géirí an choras a ahrú agus na bearnaí sin a líana mar nach bhfuil dóhan atangraí sa Bhearlaimint. Tá an choras ag ibrú sa chumisisiúin agus is féidir le polytória tá play mar chuid den chumisisiún Gaeilge leart gach levéil de chrunnethe ach ní féidir lumsa Amergín agus daríre an duine is táchtaí dar lumsa agus nílam dír chorása, but an duine is táchtaí chuna bheith abaltan an Gaeilge leart gach levéil ná an Fheisire sé sin go an phobal tá mise an mar go an phobal agus tá vótóirí gom agus tá pobal gom agus tá an teanga Gaeilge mo chrí ach tá si ag írí go méon ag leabhart as Gaeilge ag levéil na Parliaminte Eorpach agus tá sé de cheartacha go méon se. So bhrealamé sin a bhaintach is tócha agus an aib sin ní hamháinna chiara ach leúnmh dé a réiteach sulagríoch nóim a herma héin sa bhblion I gceann ceithre bliana sa bhblion 2009 chomáile sin bím ag play cuidmhór ar an gcuiste IMCO cosan tóiltóirí atá I gceist. Agus gnólachtaí beaga agus tá a ríist a gol aráiscadí an bonús vótóirí atá agam tá mud caint faoi cólachtaí gnólachtaí beaga don chuid is mó ó Chilhhaintáin go dtí an iarhéisgurt go dtí iarthar na tíre corcaigh agus raighaid sin súscadí limnachas chunaí an chlár. Is ceantar tuiche Amergín mar zóldit mar tagan tú an geantar céine agus tuigeann tú go bhfuil cuasaí taistil córas taistil cuasaí fostíochta cuasaí inistíochta go bhfuil siad bacach agus go bhfuil siad bocht in áitne tá baltí ar lehan mar hampla má hógann tú beidir an chahar corcaí nó má hógann tú baile mór nó cahar bheog sé sin cilchuinnig nó fiúháin má hógann tú Fort Lauriga tá si de déanamh go maith mar tá inistíocht ontú thar na blianta agus go leor cólachtaí IDA agus mar sin de ach an sin má hógann tú baile hebredáran mar hampla baile ítach sa ceantar céine agus an taithí go mar bheith obair sa chuirt I dibredáran is bocht an scéile agus is beg inistíocht atá déanta sa bhaile sin tuis go bhfuil sé róghar go limnach agus tuis gur herring an monach an bhó a bhí an machchas agus níor tháinig éon rud ina áit agus an rud a Harlíon Amergín mar zóldit I gás cás mar sin nó beidir cé nach bhfuil dúrlas éile comparáideach ag gnám céine tá dúrlas agus tá baltí níos lú aber I gil chuinnig agus chomáile sin I gaharlach. An rud a Harlíonna imíon daoine as na balta beaga seo muna bhfuil an osíocht da, muna bhfuil an connectivity nó an choras taistalán, muna bhfuil siad ábalta gnó beaga bhhain sin le hidirlíon atá sláán túil agus ag feimú. So bí méid trid cuidmhór ar son muintir na tuaiche. Agus, lear mór go bhainte na tuaire se na ferimióirí. Agus siad siúd na cólachtaí beaga na SMEs is mó atá agan daríra má bhreaníonn tuair. Agus na SMEs is fuide síl atá agan sa cheantar in éireann theas. Agus le blianta beaga nuas tá an irid sin brú ar erimióirí ó thaobh an
is dócha an agenda glas, agus ní léon rud mí ceart leis an agenda glas, tá ar fad bhábhar an agenda glas atá riti amach agus seolta amach ag an Gcuimisiún, ag an bParlaimint agus ag Eorpa faoi chéile ach caithfidh réiteáin tréáil, takeíocht agus muoinú a bheith ar fáil gus na fermióirí na partnerias mó heh an agenda glas, bud caithfidh idirmhairtíocht agus caithfidh cóghúlaíocht agus cóaibrú a bheith gceist idir an folaíocht Eorpach agus na fermióirí sa chás sin ach go háirithe, mar tá siad róluachfar do cheantracha tuaiche an heas, agus a frí chéile, agus tá ar gaidan bia róluachfar, agus tá marga bia agus chomáile sin slándal bia cho táhachtach inis leis an stad geopolitúla na bhfuil inis. So, bí méid trid son lucht na Gaeilge, lucht na gnólachtaí beag agus na fermióirí, agus chomáile sin lucht teistal mar tám ar chuiste eile dar tedal umpar, cuasaí umpar agus cuasaí torasóireachta, ach ar nói léargas na daoine tá pléile torasóireachta nó óstán nó i míle nó i gafé is SMEs iad chuma na cólachtaí beag sin. Agus is tócha tuis go bhfuil Parliament na hEorpa sais beidir níos fuid amach ón bobbal sa tlíos go bhfuil beidir nach bhfuil an clúdach máin céanna ar Parliament na hEorpa satá ar gháil éireann. So beidir an filat míú beagán cad é ról an eisir Eorpach é déobh reachtaíocht nua a chrathú, aber ní féidir leat sa bille príomhádach a chur chun cín aber chun gomach dlí Eorpach nua ann. An bhfuil éon tionscanmh ar leth a bhí fed a bhráid nó éon fios a reachtaíochta a raibh tusa ag plé leis is slí speisialta nó sanrach. Cínte. An ceart ar fad agad, sin is dócha an pointes diamúch faoin obair faoi chéile nach féidirlumm sa bille príomhádach mar a dúirtú chorcan cín faoi mar a eicimid sa dáil agus polatóirí agus seanadóirí a chur bilí chun cín agus mar sin de. Ach ag an nám céine nílam dúiltach, ní mailam a bheith dúiltach faoi éí. So an rud dearafach gur féidirlumm a dhéanana ná, nuair a chuireann an Cuimisiún Dlíthe nua, multi de Dlíthe nua, nó de faáistí nua os ar góir sa Parliament, agus mu ag plé leis na cuistí éagsúla, atá rianta sús in gné ábhar éagsúla, is féidir lumsa daoine de go bhfuil an dréacht sin in iruint gona bhótóirí in éan heas. Now, cad a chialíonn sé sin, nó conas mar bhreaníonn sé sin mar deir siad an isí méile. Agus an chuig go mreaníonn sé sin ná, caig mi se chlúis géir a chuinál, leis na daoine Sáile, leis na grúpaí atá ag churna na naragóntí chun cín ar a son, éiste go géir le fáilteach cadíad na feibanna agus an sin a bhíú roimh, cén chuí gur féidirlumm na feibanna sin a réiteach, nó beidir Amergín cén chuí nach féidirlumm na feibanna réiteach, mar is óldit ó héamh cuasaí politúla de, agus tuigeann an danas a bháthar é seo, I gcónaí bín taringt agus, bín tú ag tuairt rodéigean I lámha bháin agus ag tógand sa lámh eile, agus caitheadú is dócha an chorramíocht sin a bheas agus a bheith, ach mar hampla, dúirtmharm sampla thuairt. So, cholús a tháinig mé amach agus mé ag plé leis an guiste sin imcóise sin na tóiltóirí agus na gnólachtaí beaga. Iarúarm a bheith ag ibar ar hús dá tú I dhéanamh ar Dlí a bhainans le passionéirí, so cearta fashionéirí san Eorpa, agus sé sin daoine bhecha taistil ar eitleán, ar bhád, ar tréin, agus mar sin de, gach mó taistil. Agus an rud a bhíle déanamh ná bhí an Dlísáis as feim mar go raibh sé os cín demlíon a díis, agus bhí orm ibrúir sin agus féchant conas a détan an písa Dlí seo, a thuairt sús chun dáta I slí a racach chun leasa na gnólachtaí beaga, a chomáile sin chun leasa na baisnéirí. Ach, sa chóhéic seo Amergín agus sé sin go bhfuil gach grúpa sa Parliament ag déanamh aragóint a naragóintí héin óna munús héin nó óna déobh héin, agus an rudtá gceist gom dúrchan é a bhíúgus na héistóirí ná, tá daoine ar an éite dheis,
agus tá daoine ar an deis crua, agus an sin tá muinter na hete clé, agus an sin tá mé héin ar an New Europe, an cuaigú grúpa is mó sa Parliament, tá muide sa lár, agus tá muide géirí a bheith corfram is dóchad an dáhéamh, ní hé sin go símuid siar na bhaine mar sin, ach bí muid géirí an idirmhairtíocht a chuinál I gimimecht I gcónaí. So bín sé dechar gachrod a heastaí an wet a bhaintach ar an buinte buise, agus is dócha gom raithann sé cuidmhór ar levéil comas agus levéil ábaltocht an eisre agus an levéil spéise atá ag an bheisre ina bheith trid agus tás ar marrá os rud ag ra méid trid ar fama híal sna cuairtne. Irann sé go bracham ní a bheith trid go hoscailte ach a bheith seasamhach ó héamh, má héamh héin a chosant agus gan ligant a rudaí. So gné eile den chóid sin, nó gné ar lead an chóid sin ar ra méid obair ná passionéirí nach bhfuil lú omláin acu, tuis go méidir go bhfuil máchail éigen ortha, go bhfuil siad dal, nó go bhfuil siad báir, nó go bhfuil nach bhfuil siúil na gosacogs mar sin de. Agus tás ar marrá gur bhainam ar amach is dócha an chéad sanmhíú ar wadra tróireach, mas féidir le mé sinna thuirt ar gaidag, nílas an bhfuil sé ceart ach ar wadra tróireach, agus sin rudaí táhachtach, I mean, déine sé sin difriocht do héal daoine. Agus dócha Amergín an rud is prání faoin obair tarsú le Fheisire Eorpach súlamm san Eorp ná an tólas sin haláthar agus a thuairt ar Dréachtú. Mar feicir chumsa béidir ní a measc na naoine atá ag éis leis an Podchraoladh seán is sin daoine óga, ach i measc daoine atá maníiseach nó daoine atá ní sin ná sin, ar an drochúir tá aspa tuiscine catá a dhéanamh ag ar bheisrí mo san Eorp. Céim fá go bhfuil siad an, bhfuil si díreach ag seasamh tíhir de bhrat na héireann I measc na bratacha eileanú, catá arsúlacha. Agus is bocht an scéala nach bhfuil níos mó clárcha ar stáisiún náisiúnta RTE, nó ar an stáisiún radio, RTE héin, nó ar stáisiún eile, na stáisiún neamhsplach chomá. Agus is na meán scrífa, agus na meán ar líne, is trua nach bhfuil a lehéad go Euronews in éireann. Anus gur féidir le daoine tuiscint a bheith acu ar an Eorp agus daoineanamh de go bhfuil measacha ar an Eorp, mar chomáile sin rinne mé dermad rá Amergín go bhfuil mé ar chuiste nua bhunaithe ag an gcuimiisiún nua seo an bhblin caite, agus an cuiste nua atá ná an déan lachas a chuéamh nu. Tugtar an Democracy Shield ar ach cílíonn sé lochanna an déan lachas a chuéamhnú a chosant a chorchan cín. Agus an rud is táchtaí faoi réon lachas a chuéamhnú sa staidir na bhfuil mid inis, agus luigh mé an staid nua géo fulla túil agus ordú na hete deise ordú mór tá déanamh annachchar do réon lachaig agus do ácháin déan lachacha ar fud na hEorpa. An rud is táchtaí ná go mach muoín ag muinter na hEorpa sna hinstitúdí atá an seo ag obair ar a son, mar támuid agus tá na hinstitúdí an seo, luigh tú an cuimiisiún, luigh tú an cóirle, na narí luigh tú an Parliament. Támuid ag géirí a bheith ag obair ar son vótóirí na hEorpa agus muinter na hEorpa, ach is tá brón ar marrá go bhfuil drá mór a mohan sin inis, agus tá siad ann mar phríon go Parliament na hEorpa faoi láthair, agus tá siad rá, well, fech ní léon bhain ína gin dá rire as institúdí na hEorpa, agus níl trosta gin as an déan lachas nó as na ceannairí, agus atá I bhailir na tíortha san Eorpa, agus ní gach fechant ar Putin, ní gach fechant ar Trump, ní gach fechant ní hamháin tíomh mug an Eorp, ach fechar an Ungáir, agus fech ar aber le déanaí ordú na hete deise sa fortangéil, níor ceap aine go meach an fártaí sin, tréis fás chomór sin, mar a dás sé le déanaí. Agus is tócha an bhfuil cuid den marnas an ann beidir tuisc go mreatar nach bhfuil Fheisire Eorpacha beidir ag play leis an dowcounter sa tlí ceanna is beidir há teachta dála nó há cóirleir chunde. So ar aigh leatsa éon
túns gona bhíanamh aber an ghilteach nó aoní mar san ar an talamh. I mean, an minic Daireadh. an déon tú arás go héir an go minic nó an Gomininic. bhain tú an sa. Chuile ar seachtainna seachas cur chun mo chuid níochána dhéanamh an seo sa Brussel nó rudacínt mar sin nó chun brise beag áil ón taistil nó chun búla le mo iní atá ina cónaí in Munich mar hampla agus mar sin de. Ach, yes, daireadh lom aber bhí mé play anna chaluúan sin le conar na Gaeilge agus le agrachtaí le Gaeilge ó heh achanaí a chur faoi bhráid chuiste na nachanaí, cuiste eile ar a bhfuilm, petitions nó cuiste na nachanaí agus an achanaí a bhí gceist bhí sé ag pléile cuasaí planála agus policy planála ó heh teach a thógáil sna Gaeltachtaí agus a chuig sé sin a dul inolcas ó heh lucht na Gaeltachta agus lucht na Gaelgas na Gaeltachtaí mar nach rois dábalta cead planála áil go bunúsach agus churmar is tócha an aragóid chun chin nachrá nó de roise de rúlgas ag an gcuimiisiún féchant ar an bhaib seo an achúr agus féchant ar an dúlgas tá an gcuimiisiún chun teangacha éagsúla na hEorpa agus cultúr éagsúla na hEorpa a chosant agus a chur chun cín agus tá sé sin fós ar siúil agus daireadh lom grúpi a thuirtamach ó éireann agus ar nói fuair mar anchlúdachs na meán a bhaile in éireann ach caafar é sin a dhéanamh go rialta agus an rudatá i gceist gom go rialta Amergín mar sóildet ná go léthúil mar is bocht an scéile nach bhuilimid fittefuite i slí éigen sa dáil. Is agus tuigim céin fá, níl míid in ar máil den dáil tuigim ach fiúháin dámach cuiste na hEorpa nó an chuiste tá pléilecuas na hEorpa dámach sé dá duchaigh sé chun na Bruséile béidir a rá uair is samlíon agus gomach chuile Fheisire Eorpach ó éireann páirteach lei sin onas go bhéach na daoine Somalia féchantar seo agus is a bheith acu agus mar a dearm níos mó clúdach a bheith ag cuasaí nuaíochta ar ceirtáirsúla goin. Uaireanta bín gné amháin san nuacht aber go rialta beidir chuile ihe nó gach cúpla ihe ach bín sé díú ar an gcuimiisiún agus bín sé díú ar an ggóirle ar na Harry atá teachtamach ó éireann ach ní luúann sé beidir bhfuil taobhhiardas na Harry sin tá Cynthia ag obair ar seo nó tá Billy Keller ag obair seo siúdsrile nó Barry Cowan nó Barry Andrews. So bhhailm níos mó is tócha níos mó ceangailtí eiscint beidir nach bhfuil sé sin practicúil agus in éagmas sin nó in asnamh sin tá mé sásta a bheith a ghullahhaile ag búla le daoine ag an deir seachtainna ag freistal ar chruinnethe agus sé uaireanta Amergín a pléile rudaí anna iargúilta áitiúla tá tú caint faoi beidir plan nua siúlóide chun na scoilin náisiúnta. Bhí mé i gcearlach de hína sicate agus bhí mé ag seaarmanis ag oscailt an scéim nua siodas na páistí sa bhanscoil i Rámhille mar hampla i gcon de Cearlaí. Agus bín sé sin anna háchtach go bheice daoine thu agus go ní gá go gluisidís faoin méad atásúla go sa Brussel ach go bhfuil tú lotha agus go bhfuil tú ar fáil. Má tá ceiste má tá iiritas acu. Se agus is tócha cluismid annach chud agus bhí mar caint fe beagán hena fe chóirsaí Gaeilge sa sa Brussel. Agus dáach teachtarachta agat sa beidir de bhicléan ath géisteach nó de roioine ath a géisteach sa bhaile i dtéobh na neis na thfáil i dtéobh aber cé go táchtach san Gaeilge an sa Eorp. Agus san maitha aon teachtracht eile a go na héistóir just mar chláusúr i dtéobh na Gailne i dtéobh aonaí ach cadíar hása ar an ggéadal síos madidir le cás na Gaeilge an sa agus a háchtaí is tá Gaeilge níos san Aontas. Ríhábachtach, ulhábachtach agus an chóirleta agam ná má tá spéisi gine tá géisi leis an Podchraoladh Dlí seo fáilteach faoi cadíad na deisinaí fostíochta nó na deisina fáilime nó deisina síl ó héamh na Gaeilge de muhan seo sa Brussel nó Strasbourg go chun cainte letsa Amergín. Mar tá antaide déanta gotsa agus déiring bhfuil sé déanta go límo thógáin de chóch lecí chomá ach go generálta is féidir le lua go bhfuil an túfás rééis gon duine an chéamhaintach nó an bháisteach dohaintach an buna chéam nó máisteach tá an túfás deisina tréála i lúnathe a mthan seo ach seachas sin agus bíonn siad siúd i ngach
gné den chuimiisiúin agus den bParlaimint agus den chóirle. A chomáile sin tá cólachtí dlí am hanseo, tá cólachtí gnó, tá cólachtí polisíthe agus iad chur cóirle ar cholachtaí agus mar sin de agus policy peblií a pléile policy peblií I ngachéin gné bíoh sé an timpplacht, bíoh sé cuasaí gnó, bíoh sé cuasaí alín is cuma. So tá an deis fostíochta a muhan seo, tá an túrstal mag leor, ní mala mé seo rá ach tá an cias ní sire ná bheith Somalia ach seachas sin is breála daoine óga bheith taisteal agus ba chóir dóibh an dain iscint agus is dóilm gur áit tosathe iontach í an bhroiséil chun túsachar le do chuid taisteal agus túsachar le do chuid cinní go gaiidú dhéanamh rid a héal ar céirt go díreach a hetnííon lom a bheith plé leis. You know, an seisiús riile mar bhg me se ó fos go post. Agus tá sé táhacha stoilm do riine óga go bhéchadís ar ostíocht ar feasíl ach ní mar an job céine ach mar gnéthe beidir den job céine. Now, ó heh Eorpa I gcuitine dúirtuairm cén chóirla bheith chort. Leverdul bíigi ag plé leis an Eorpa. Sin an teachtacht is móta agam do riine óga. Cuirigi spéis leverdul san Eorpa, sna polisíthe, sna cuasaí atá siúlan seo, agus an méid atá á ógart ag an gcuimiisiún, agus an méid aragóntaí tá siúla ag tíre eile, timpeall an Word, agus feigeamach cén fá go bhfuil baintíireach idir na haragóntaí seo agus in Fheisire Dlíthe achtítar agus tú héin agus cén chuí go déan siad I bhaimart, mar tá an Eorpa fíortháhachtach ar saoil, mar zóilchuite Amergín macléin dlíthú ach tagan 65 fan géan na dlíthe in éan achtíad in éan tagan siad an Eorpa. Well, buchas letas bheith a cheanta inniuh, bhí cúpla duine a gcuine ar an glár hena Cynthia a bhíon ag plé leis an dlí, tus an chiad duine achasud ach siúd a man dlíthe I dhéanamh. So bhil am bhuichas a gáileat as teachtasteach inniuh. Míle fáilte rát Amergín, bhain mé ord tainehas gur an míle mahat. Agus dar nói mar deirmid I gcónaí, tá sé giste an Podchraoladh seo ólas generálta ar fáil agus ní chun Cúlra Dlí a láthair. Má tá Cúlra Dlí uait bechordid dul a dagháil le Dlíad ar héin. Gurh míle maithagah.